Profectus sum domum aviae meae. Ah, come se abet illa? Bene Bene, bene se habet, abet, ovvide. sed vivit longe distat eius domus a domo tua? Ita, est Carolina septentrionalis. Ah, ergo exivisie Georgia pedevisi Carolinum septentrionale, mita. Mita. Un Ego tam longum. novi, non tam longum, ego novi professorem qui docet in Carolina meridionali, in Carolina meridiana. Iter, fuit satis commodum? Ita. Reda, iter fecisti? Reda vectus, non Ita. birota. Non biruta. Non birota, animis longum. Nimis longum. Sed, quamquam iter fecisti fuit tenetibi tempus ad studendum? Ita. Itane? Potuisi exercizia facere? Ito omnia. Ah, gratulor tibi. Est puer industrius, impiger. Gratias. Emendemus ergo, Iosia, et incipiamus ab exercitio, ubi est? Exercitium septimum, nonne? Primum Ita. quod facere debebas. Hic vidissi, nonne, sunt vocabula prius quam e ante quam, quae coniunguntur, sive cum dativo, sive cum coniunctivo, sive cum indicativo. Nesci utrum scias discrimen, sed in primis est discrimen inter indicativum et coniunctivum sive subiunctivum. Modus indicativus exprimit res ut sunt. Subiunctivo ultimur ut exprimamus aliquid quod sentimus, come dicam, quod magis pertentat subiectum, et ad eaque ille sentit, e credit cogitat. Ergo, hic adibendus erat indicativus cum ageretur de tempore, de re quae fit tempore quodam, ante sive post quandam aliam rem. Coniunctivo, vero, uti debebamus, ut aliquo modo esprimeremus sententiam finalem negativam. Videmus exemplum quo melius tibi res, clarius tibi res appariat. Hic dicit in exemplum, imperator ortatur milites, ante quam, sive prius quam pugna committitur, eh? Ortatur miles ante quam pugna committitur, est res quae fit ante alteram. Midamus alterum exemplum, Latinus ad colloquium processit, ante quam signum pugni daretur. Hic Latinus, rex, ad colloquium processit, ad colloquendum ivit, ne signum pugni daretur, ac de causa dixi esse finalem negativam. Aliquid facit, ante aliquid alud, ne illud, quod fieri non vult, non fiat. Intelligis, ille petit colloquium, ut possit invenire pacem, ne fiat pugna, ex empli gratia. Sed videamus singulas sententias. Romulus? Bromulus auspicatus est, prius quam, ante quam, bromam conditur. Romam condidit. Condere condidisse. Ille condidit Romam, nonne? Ita. Ergo, fuit conditor urbis. Quid fecit? Ante Romam conditam auspicatus est. Spectavit celum, auspicium fecit, sumsit. Ergo, hic uti debemus indicativo. Ante quam Romam condidit, Romulus auspicatus est. Videamus Ita. alteram sententiam, Iosia. Videnates prius quam urs Roma validior esset, properaverunt bellum facere. Bene fecisti, quia usus est coniunctivo. Quid fecerunt fidenates? Properaverunt bellum facere, ne urbs Roma validior esset. Ergo, ubi possum, cum possum substituere illud postquam, sive antequam, cum ne et coniunctivo, licet, ita dicamus, uti cum coniunctivo.
ergo fidenates proprietarium bellum facerent, ne ups Roma validior fieret, ne validior esset. Bene, Iosia? Bene. Tertiam sententiam, questo. Hostes per teriti priusquam equides impetum facerent, terga verterum. Optime, hostes per teriti terga verterunt, ne equites impetum facerent, au fugerunt, ne illi impetum facerent, non ne? Ita. Paulo antequam sol ortus sit, Turiani oram Italiae conspexerunt. Hic melius esponere, Iosia, non sit, sed... Ortus est? Ita. Indicativus? Quia Troiani oram Italiae conspexerunt, Paulo antequam sol ortus est. Nocumur de tempore, nonne? Ita. Sic et simpliciter, utaiunt ergo, priusquam Paulo antequam sol ortus est, Troiani oram Italiae conspexerunt. Nes dicimus aliquid, neque exprimus quod sentimus, Tantum narramus rem, ut fuit. Priusquam... Expecto, nescio quid feci. Sed me audis? Ite, ego possum te audir, dire. Neque videre. Ah! Ixum. Expecto. Ita. Bene. Bene. Ergo ultima sentenzia. Legenda est, Iosia. Priusquam portae claudantur Brumani in oppidum iruerunt. Ergo, Romani in oppidum iruerunt, prius quam porte clauderentur, cum subiuntivo. Ergo, Romani in oppidum iruerunt, prius quam porte clauderentur. Ne porte claudirentur et ipsi esclusi essent, escluderentur, nonne? Ergo irruperunt priusquam porte clauderentur, opponerentur. Ita. Bene, Iosia? Ita, non bene intellexi hanc exercitiam. Debebam explicar ipse in culpa sum quia tibi non explicui, sed nunc intellexisti? Ita. Bene, hoc... dicamus cum sias hoc nunc in sententis vel in textibus facilius intellecis vim temporale vel vim finalem incitam in cum indicativo si ven cum coniuntivo. Videamus exercitium octavum. Cum rex tatius Livinii concurso facto inter factus esset, pax inspirata fuit cum Lavinio. Optime. Sed bellum ortum est cum fidinatibus, qui Roman propes enimis convalescere censebant. Exercitium imis erunt. Exercitum. Imis erunt, ut vastatur ager inter Romam ac. Ut cum coniunctivo, ergo ut va? Vastaretur. Vastaretur, ita. Quia in miserunt, ut vastaretur, nonne? Preteritum. Ut vastaretur ager inter Romam ac fidenas. Ita est. Exercitus cum magno pavore agrestium populantur. Exercitus cum magno pavore agrestium popu... Non ho divi, iterum dicas questo. Populantur esit quod scripsi. Exercitus singulari, sergo populatur, sive populabatur, si volumus uti preterito tempore, no? Perfetto. Ergo exercitus cum magno pavore agressium populabatur. Populari idem est atque vastare. Romulus partem exercitus locis occultis in insidiis locabit. Ipse ad portas fidenarum acedens hostes ad pugnam excipit. Ita, ecte facisti. Ili, cum numerum romanorum modicum centemnerent, contemnerent, eruperunt ac romanus, qui fugam simulabant, persecuti sunt. Ita. Ut Romani ex insidiis exordi in latus eorum impetum fecerunt, maximo terrore perclusi terga verterunt. Ita, maximo terrore perclusi terga verterunt, ita est. Romani persequentes friusquam portae
opponerentur in Niente. oppidum irrumperunt. Irruperunt. Irrumpere, sed irrupisse. Ida. Irruperunt, sicut eruperunt, non è? Sine em. Cum veientibus prospere de mi caverunt Romani. Ita. Is brevis domi militae quae gestis Romulus rex populo et maxime militibus acceptus fuit. Optime. Dum rex contione militum in campo habet, tempestas contonitru corda est. Cum tonitru corta est. Ita. Quae eum denso nimbo operuit? Optime. Post tempestatem, cum rex nosquam apparuit, milites aliquam diu maesti siluerunt. Vita. Patres vero, regem sublimis raptum esse, dixerunt omnes quae. Vel regem raptum esse subli esse dictivum sublimis sublime ergo regem Sublimos? rap sublimem Sublimem? regem sublimem raptum esse. Raptum esse dixerunt omnes eum deum deonatum salutaverunt. Optime. Sed aliqui ex plebs eum Ex asenatoribus plebibus plebibus est vocabulum tertiae declinationis plebs plebis ergo est singularis qui prenunqua dibetur singularis ius vocabuli quod ex plebe indicat gregem hominum ergo plebe sed aliqui ex plebe. aliqui ex plebe eum assenetoribus interemptum esse clam arguebant Optime. tum Tele cis plebs plebis sunt omnes plebei. ita Bene. senatur Quirites inquit Romulus prima hodierna luce de caelo repente de lapsus mihi obvius fuit. Vanum in colle Quirinali Romulo Deo dicatum est. Presidium dicitur numerus militum locatus ad defendendum locum. Optime, optime. Vediamus nonum. Ut pacem peterent. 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 Qui pacem peterent. Ad pacem petendam. Pacem petetum. Petitum. Cum supino, non è? Ida. Pacis petendi causa. Pacis peten. Dai causa. Petenda e causa, ita. Es discrimine inter gerundium et gerundivum. Gerundivus, petendus, petenda, petendum, declinatur tamquam adictivus. Gerundium, vero, est declinatio verbi temporalis. Ergo, tantum habet formam singularem. Ergo, exempli gratia, ad petendum, petendi, petendo. Sed non dicimus petendus petenda petendum, de neque eum declinamus, nequid vocabum declinamus tanquam adiectivum, qui est gerundium, non gerundium. Ergo potessumus dicere pacis petende causa, sive pacem petendi causa. Hic est gerundium. Causa petendi quid pacem. Sive pacis petende causa. Pacis est genitivus, petende quoque genitivus, qui est adiectivum et declinatur cum nomine, non è? Ac de Ita. causa pacis petende causa. Sunt varie forme quibus possumus exprimere sententiam finalem. Bene, Iosia? Ita. Bene, quidem ergo. Aliquid interrogandum? Minime. Possumus pergere? Ita. Sunt multa legenda si tempus sufficit nobis. In primis legamus interregnum. Pagina 108. Interregnum. Vidias tempus inter duo regna. Quid vidimus Romulum in celum absumptum esse.
sed inter regnum Romuli et regnum numae Pompilie, qui fuit alter rex, qui post Romulum venit, fuit tempus quodam quonemo regnavit. Hoc tempus vocatum est interregnum, quia est tempus inter duo regna, regnum Romuli et regnum numae Pompili. Legas quaeso, Iosia. Bene. Pateres interim de regno certabant. Qui ab Sabinis ordi erant, qui apostati mortem nemo eorum regnaverat. Regem Sabinum creari volebant. Romani veteres peregrinum regem spernebant. Timor dende pateres incessit, equitatem sine imperio. Exercitum sine duce vis aliqua externa adoriretur. Omnibus igitur pateribus placebat aliquod caput civitatis esse, nequor quisquam alteri concedere volebat. Itaque centum pateres sumum imperium inter se consociaverunt. Denisimul quinus dies imperitabant, quorum principes qui interreges nominabatur cum insignibus imperii erant. Ita imperium per omnes in orbem ibat. Ad interregnum Id. interregnum appellatum est. Plebs autem querebatur, centum pro uno dominus factus et regem a se creatum postulabant. Cum hoc sensisent patres, populo concendendum esse censuerunt. Ita tamen ut non plus iuris darent quam retinerent, decreverunt enim ut cum populus regem creavisset patres actores fierent. Tum interex contione advocata, quod bonum Faustum Felixque sit, inquit, quirites, regem create. Ita pateribus visum est, patris deinde, se regem dignum, qui secundus ab Romulo numeretur creaveritis, auctores fierent. Ita plebi, permissum est ut regem crearent. Sed tamen senatus decernebat quis Romae impregnaret. Ergo, patres, id est patri, Patrici? interim certavam de regno, qui omnes volebant potestatem, maxima. Ita. Qui a Sabinio, ab Sabinis, a Sabinis orti erant, qui a postazzi mortem nemo eorum regnaverat, regem Sabinum creari volebant. Romani veteres peregrinum regem spernebant. Ergo, quid volebant Sabini, Iosia? Sabini volebant quoque regnare? Volebant regem Sabinum, quamquam civitates iam erant consociate, tamen aduc manebant quaedam discrimina inter Sabinos Romanosque. Ergo, Sabini volebant regem Sabinum, nonne? Romani veteres nolebant, spernebant, contemnebant regem peregrinum, vidias peregrinus peregrina peregrinum, cui alia patria est. Codicitur Anglicae peregrinus. Peregrinus, esciu cum ro hoc dicitur Anglicae, non est Exempli quisitur. Gratia, primi coloni Britanni, qui ex Britannia secontulerunt in civitatis federatas, quae nondum erant, saeculo XVI, XVII. Cum sunt vocati? Patres? Fathers? Fortasse, dictur fornus. Commodo? Scribe. Ita, scribere post. Questo. Aspetta.
Bene. Come lo dico, dici tu, Rergo? Io sì. Dicitur fornus. Vediamo. Foreigner. Non ne pote dici, pote dici etiam. Aspetta. Quis verbum peregrinus? Peregrinus. Stile etiam qui peregrinator. Vediamo su. Vediamo se trovo un dicitore. Aspetta. Beh, come lo leggi tu, Rocco Vocabulum? Aspetta, ego in venio verbum. Hic. Aspetta, aspetta. Quasi. Ita. Abes lexicon latinum, latino anglicum in computatorio, in strumento Peregrinos computatorio. digitur fortasse. Potis digit hic peregrinos adiectivos. Digere potes foren. Bene, quindi, ecco, Tipis. intellexissi nil omnes, no? Sunt illiqui exuna ad alteram migrant patriam, non ne? Ida. Plus minus vesicut advena. Bene. Ecco, Romani vetere est peregrinum regens pernebant, des pernebant regem Sabinum. Quia, nil omnes erant peregrini, non erant romani. Timor de inde patres incessit, ne civitatem sine imperio, exercitum sine duce, vis aliqua externa adoriretur. Ergo timor patres incessit, timor incessit, incedere patres, in patres, timor cepit patres, incessit patres, quid timuerunt, quid timebant patres, Iosia. Patres timuerunt. Sabinus vel exercitum in petum facere in Romanos. Ida? Plus minus non agebatur de ipsi Sabinis, et potius omnes timuerunt et patres Romani et patres Sabini, quia patres erant etiam Sabini, ergo patrici, patres timuerunt, ne vis aliqua externa, ne exercitus externus, non Romanus, neque Sabinus, adorireitur, des impetum facerent in civitatem, quae erat sine imperio, quia civitas carebat rege, et in exercitum, qui exercitus carebat duce. Ergo, intellex erum debere eos de, se debere creare novum regem, ne facile vulneraretur Roman, ne vulnerabilis esset urbs. Ergo, omnibus igitur patribus placebat aliquod caput civitatis esse. Nec vero quisquam alteri concedere volebat. Omnibus patribus, non modo Romanis, etiam patribus Sabinis, placebat aliquod caput civitatis esse. Consentiebant. Omnibus placebat, id est cupiebant omnes, omnes volebant, esse caput civitatis, est regem. Sicut caput est rex corpore, sic caput civitatis est rex, non è? Ida. Aliquod caput civitatis esse. Nec vero quisquam alteri concedere volebat, sed alteri resistebat. Non lebat concedere autoritatem sive potestatem, sed resistebant. Itaque centum patres summum imperium inter se consociaverunt. Ergo non creaverunt regem, sed quid facerunt patres qui centum erant? Qui Gentum fecerunt sum. patres summum imperium inter se consociaverunt. Commune fecerunt imperium, omnes imperaverunt, non simul tamen. Deni simul qui nos dies imperitabant. Deni ergo decem coniuncti imperitabant qui nos dies. Per quinque dies. Deni simul qui nos dies imperium abebant. Imperitabant. Quorum princeps eorum denorum,
qui inter reges nominabantur, cum insignibus imperi erant. Ergo non unus fuit rex, et fuit grex patrum, sì, patriciorum, fra un decem greces, no? Deni, decem greces, qui singuli quinos dies regnabant. Et dux unius quiusque gregis vocabatur inter rex. Et ille habebat insignia imperi. Ergo ita imperium per omnes in orbem ibat. Ergo omnes partem imperi capiebant. Per breve temporis spatium. Ne quis maius haberet imperium. Qui a oxo bauditor, nonne? Breve tempus regnabant, ne quis maiorem sibi compararet potestatem. Nonne? Ergo id appellatum est inter regnum ut diximus. Sed plebs, quia auctoritas potessas distribuebatur inter patricios, inter patres. Sed plebes, plebs, plebei, querebantur, queri, non querere, sed queri, querebantur, aliquantulum tristes e irati, e irascebantur, erant etiam irati, centum pro uno dominos factos, et regem a se creatum postulabant. Qui dicebant plebei, dicebant, abuimus unum regem, nos nunc abemus centum reges. Non unum, sediam centum abemus reges. Et volebant regem creare, volebant regem creari, potius, novum regem, et unum quidem, non centum. Sed patres nolebant amittere imperium, timebat ne plebei vellent regem plebeium creare, nonne? Ergo cum hoc sensissent patres censuerunt populo concedendum esse, censuerunt, crediderunt opportunum esse populo concedere. Populo est casus concedo tibi, ergo populo est casus dativus esse concedendum populo, esse debere patres aliquid concedere populo, sive plebeis, ne impetum facent in patres ipsos. Nonne? Ita. Ergo, ita tamen eis concesserunt, ut non plus iuris, non plus iuris darent, quam retinerent. Ergo, si abebant decem, plebeis concederunt quattuor. Puncta, dicamus, sed ipsi patres retinuerunt sex, des partem maiorem retinuerunt, nonne, quae nolebant amittere potestatem. Ita. Ergo, ita tamen ut non plus iuris darent quam retinerent. Decreverunt enim ut, quid decreverunt patrici, cum populus regem creavisset, patres auctores fierent. Primum ergo populus quid facebat, populus regem creabat. Cum populus regem creavisset? Tum patres fierent auctores. Ergo quid facebat populus? Populus proponebat quendam hominem tanquam regem. Dicebat, facciamus regem, creemus regem Iosiam. Sed patres quid dicebant? Consentimus, ergo Iosia fiebat rex. Non consentimus, ergo Iosia rex non fievat. Ergo tantum proponere poterant plebei, neque tamen decernere regem, quem decernebant patrici, patres, nonne? Ita. Ergo quintum est factum. Tum inter rex advocata conzione. Qui significat conzione advocata. Comodo possumus alio modo dicere. Conzione advocata, come possiamo dire? Consio conzionis. Che significa hoc verbum consio? Consio conzionis, es populus advocatus, ut aliquis eos alloquatur. Ego, conzione advocata significat populo convocato. Ida. Populo convocato, non memini nos legisse, Romulum conzionem abuisse in campo Marzio, ed est Romulum allocutum esse,
Milites in campo Marzio. Ergo interrex, condizione advocata, qui dixit. Quod bonum faustum felixque sit, est formula quaedam. Quod fa felix faustum bonumque sit, quirites. Nunc create regem. Ergo plebs creavit regem. Ita patribus visum est. Sic constituerunt patres. Ergo patres quid facebant? Si regem dignum. Patres deinde, si regem dignum qui secundus ab Romulum numereretur crea veritis, auctores fient. Quid excerunt patres? Create regem. Si bene elegeritis, si elegeritis regem dignum qui sequatur Romulum, nos confirmabimus. Nos fiemus auctores, confirmabimus quod illum quem vos proposueritis. Nonne? Si Ita. regem dignum qui secundus numeretur a Romulo crea veritis, crea veritis regem dignum qui a Romulo numeretur secundus, nos fiemus auctores. Hoc modo plebi permissum est ut crearet regem, sed tamen senatus decernebat quis Rome regnaret. Ergo sic plebi est concessum est permissum regem creare. Sed tamen senatores erant patres, patrici, illi qui Rome regnarent. Ita. Neque plebei potran senatores fieri, ergo tantum potran tali quid proponere, neque tamen ipsi decernebant. Sed senatores, intellexiste io sia? Ergo Ita. quid est interregnum? Interregnum es pars inter duo reges. Inter Sicut, duo reges, inter duo regna. exempla gratia, inter Romulum et Numam Pompilium fuit interregnum. Interregnum, ita. Et ut diximus Sabini volebant regem Sabinum, et Romani volebant regem Romanum. Sed utrique, et Sabini et Romani, aliquid timebant. Quid timebant, io sia? Patres. Patres et Sabini et patres Patres Romani. timebant ali quos locus in eos impetum facere. Timebant vim externam, timebant exercitus externus, ita. Ergo non creaverunt unum regem, sed creaverunt Centum reges? centum interreges, qui erant in interregno, centum reges, centum interreges. Septum plebs aliquantum humiliata est, non? Qui avidebat textare centum reges loco unius. E quid postulavit? Postulavit ut unum regem habebunt. Ut, cum coniunctivo? Habeant. Postulant ut habent, vel postulaverunt ut haberent unum regem, tantum modo, nonne? Ita. Et quid ergo statutum est? Quod fuit fedus inter plebeius et patricios? Inter plebem et patres? Foedus inter plebeios et pateres fuit unum regem habebimus. Unum regem habere, stivet infinitivo. E quid facebant plebei? Plebei. Aspetta. Plemei propo plebei proponebant virum qui fieret regem, nonne? Qui fieret rex gnoscas. Patrici, vero, confirmabant. Beh, non confirmabant illum virum. Ergo plebei non potrant decernere, tantum potrant proponere. Qui decernebant erant patrici. Ergo sibi maiorem imperi partem retinuerunt. Patres, nonne? Ita. Bene. Alicun interrogandum io sia? Minime. Ergo pergamus, at quelegamus de Numa Pompilio. Numa Pompilius Rex.
Eu tempore numa Pompilius curibus habitabat. Vir prudentissimos iuris divini atque humani. Ut in illa aetate, quisquam esse poterat. Eum populus Romanus regem creavit. Audito nomine numae patres Romani, quamquam peregrinos erat, tamen neminem illi viro praefere ausi, ad unum omnes numae Pompilium regnum tradendum esse decernunt. Roma arcesitus numa, sic ut Romulus auspicato regnum adeptus est, de sequaque deus consuli iusit. Consuli iusit. Inde augure deductus in arcem, in lapide ad meridiem versus concedit. Augur ad laevum eos capite velato, sedem cepit dextra manu baculum aduncum te agrum quae prospiciens baculum aduncum tenens petermissim lineam ita baculum aduncum tenens quem litum appellaverunt inde in urbem agrum quae prospiciens deos precatus regiones aburent oriente ad occidentem animo finivit tum lituo in laevam manum translato dextra in caput numa imposita ita precatus est Jupiter pater cies fas nunc numam Pompilium tuus ego caput tenio regem Romae esse uti tu signa nobis certa declares inter eos fines quos feci tum auspicis missis declaratus rex numa de templo descendit qui regno ita potitus urbem novam conditam vi et armis iuri legibusque ac moribus de integro condere parat populum ferociem pace mitigandum esse bratus ianum ad intimum argile tum fecit qui apertus bellum clausus pacem esse indicaret bis dende post numae regem clausus est. Regnum. Quid? Post numae regnum. Regnum. Clausus est. Semel Tito Manlio. Tito Manlio consule. Consule post primum bellum punicum perfectum. Iterum post proelium Actiacum ab imperatore Caesare Augusto pace terra marique parta. Clauso Iano, cum omnium finitimorum animo societate, ac foideribus sibi uncisset, depositis externorum periculorum curis. Numa omnium primum deorum metum Romanis iniciendum esseratus est, qui cum discendere ad animos non posset sine aliquo divino miraculo. Simulat sibi cum dea egeria nocturno sermones esse. Eius monitu se sacra quae dis acceptissima essen instituere, et sacerdotes suos cuique deum praeficere. Corsi separum per Iosia. Ante videamus primum videamus ea collegisti postea tum perveniamus usquad finemus parrafi. Ergo, eo tempore numa Pompilio curibus habitabat. Et atene ergo vir Romanus, plane Romanus? Minime, numa Pompilius vir planus Romanus non fuit. Erat Sabinus, quia cures in Sabinia erat. Ergo eo tempore numa Pompilius curibus habitabat. Et fuit vir prudentissimus iuris divini atque humani. Prudentissimus, des peritus, ut dixi eri. Peritus, scientes, ius divinum atque humanum. Ut in illa etate quisquam esse potat. Ut peritus esse potat quisquam
illis temporibus, non omnino peritissimus, quia post os antiquissimos homines multa sunt inventa, sed tamen pro illis temporibus satis doctus abebatur, non è? Eum populus romanus regem creavit. Factus est rex. Populus romanus eum regem creavit. Audito nomine nume, Pompili, qui fecerunt patres romani, quamquam ille peregrinus, ut vidimus, ut scriptistic anglice, quamquam ille peregrinus erat, tamen neminem illi viro preferre ausi sunt, et ad unum omnes decernerunt regnum esse tradendum, cui nume Pompilio. Ergo patres neminem ausi sunt preferre, anteponere, illi viro, ausi ex quo vocabulo. Ex vocabulo audere? Audere, ita, Audere. audere, ergo audere, ausum esse, esse semideponens, non è? Patres non sunt ausi aliqui, aliquem ei anteponere, preferre. Et ad unum omnes uno atque consenzienti ore, decreverunt numam Pompilium regem esse. Confirmatus est il rex. Quid factum estum? Numa est accessitum Romam, id est petivit Romam. Sicut Romulus auspicato regnum adeptus est, de se quoque Deus consuli jussit. Quid jussit? Vidias Deus intelligis. Sicut Romulus. Quid fecerat Romulus? Romulus precatus est Deo. Romulus adeptus est regnum, accepit regnum postquam auspicium fecerat, postquam auspicatus est. Non è? Postquam auspicatus est, Romulus adeptus est, abuit regnum. Ille quoque, numa quoque, iussit quid? Deus consuli de se. Id est debere, Romanos, Deus consulere, uccident quid illi censerent de numa Pompilio. Ida. Auspicato, vedisti? Est adverbium, cave, eh? Auspicato, sicut sunt quedam alia adverbia, quid esinut o, falso, certo, sunt quedam adverbia, non ita multa, quid esinut littera o, non è? Ida. Ergo, ab augure quo deductus est? Quo ductus est numa? Inde ab augere deductus in alcem, in lapide, ad meridie versus concedit. Augur Vidias, ad... quis est augur est? Augur es Vidias, vir. scriptum est. Augur es vir qui fortunam narrare potest? Est, ita est vir qui auspicium facit, qui auspicator. Ergo, quodam modo sacerdos, ergo ille quid fecit, deduxit in arcem, in partem summam, in summam partem urbis, deduxit numam, et ubi concedit numa, concedit in Numa concedit in... la In lapide il ad meridiem lapide versus... ad meridium sever ad meridiem severtit versus setit concedit versus ad meridiem non ad septentrione sed ad meridiem et in lapide concedit quid fecit augur ad levam eius capite velato sedem cepit ego augur ad levam eius, ad levam cuius, ad levam nume Pompilie, non ad dextram, ad levam nume Pompilio, quid fecit? Capite velatum, sedem cepit. Vidias caput velatum. Est caput velo opertum, est imago. Hoc est caput velatum. Est caput velo opertum. Ergo, il sacerdus abebat caput velatum, et concedit, sedem cepit, ad dextra ad levam ignoscas numae. Dein dextra manu baculum aduncum tenens,
quam litum appellaverunt. Ergo, erat ille numa sedens, ad meridiem versus, ad levam erat augur, capite velato, qui dextra manu quid tenebat, quid gerebat, iosia? Cerebat baculum aduncum. Baculum aduncum sive litum, quem vides in imagine, nonne? Ibies augur, qui habet caput velatum, et litum in manu dextra, sive manu dextra, nonne? Quittum inde in urbem agrumque prospiciens deos precatus, regione ab oriente ad occidentem animo finivit. Intellegis? Spectat urbem et agrum precatus est deos, et finivit animo regiones ab oriente ad occidentem, totum conspectum animo finivit, definivit, mente, animo. Tum lituo in levam manum traslato, qui habebat in dextra, ergo traslatum litum, traslatus est litus in leva manum, quittum destra in caput nume imposita, ita precatus est, ille augur. Ergo, hic sine leva tenebat litum, sive baculum aduncum. Dextra caput, imposuerat capiti numae. Dein anx preces effudit. Pater Jupiter, si fas est, si licet, per te, per quae omnes deos, hunc numam Pompilium, cuius ego caput tenium, regem Romae esse, da nobis signa certa, inter eos fines quos feci. Qui delimitavrat ab orientem ad occidentem coelum. Ergo, facias apparat aliquid, aves nescio quid, in illa parte quam delimitavimus, in illam coeli partem quam definivimus animo. Tum auspicis factis, perfectis, numa est declaratus rex, et de templo descendit. Ergo aliquid apparuit ibi, accepit signum augur, et confirmavit numa Pompilium esse secundum Rome regem. Bene, iosia? Utusque? Bene. E qui fecit numa, vidias, qui regno ita potitus, quid fecit? Urbs erat condita vi et armis, non qui a Romulus fuit presertim dux, fuit Ida. miles, fuit imperator. Sed ille quodammodo renovavit urbem, iterum de integro de nuo condidit, quibus rebus, quibus super quibus fundamentis, vel supra quae fundamenta condidit novam Romam. Ita dicamus, qui a Roma non est destructa, sed nova dedit fundamenta. Iure legibusque, ac moribus de integro condere parat. Intelligis? Qui erant tantum milites qui consociati, sed ille dedit leges, dedit jura, dedit mores, ut eundem aberent animum, ut eque sentirent, ergo dedit e comnit etiam mitigaret, e aurum ferociam, qui admite sub diximus, aliquantum feroces, aliquantum barbari. Et ac de causa diu Greci vocarunt Romanos barbaros. Populum ferocem, pace mitigandum esse ratus est, numa, reri ratum esse, meministine, reri ratum esse, censere, arbitrari. Ille censuit populum feroce esse mitigandum tranquilliorem reddendum quomodo pace. Et quid fecit? Ianum ad infimum argiletum fecit. Meministine Iani? Ida. Janus quis fuit? Iannus fuit Deus qui duo facies habuit. Duas faces habuit. Duas. Ergo ille condit fanum, sive templum, Iano, qui Janus, sive quod templum apertus, quid significabat, iosia? Apertus Apertus fuit tempus belli, fuit significabit. tempus, ita significavit, indicavit tempus, no, apertus significa tempus belli, recte dixisti, et clausus? Significa tempus pac. Pacis, recte.
Sepe est clausus Janus? Vos Minime. numam? Minime vero. Janus non saepe clausus est, sed saepe apertus est. Ita, sepe aperto est quia, sepe romani bella gesserunt. Et quando si ve a quibus clausus est Janus? Quando fu il tempus pacis? Janus clausus est tantum bis tempore Romuli, No, credo. non tempore Romili. Vidia, scriptum est in pagina inseguenti. In pagina centesima decima. Bene. Semel a Tito Manlio. Semel Tito Manlio edende. Post bellum punicum, post primum bello punicum, qui offerunt tria bellat versus Cartaginense. Sergo Romani crederunt superavisse ostem ferocissimum, ergo clauserunt templum. Ed en iterum post proelium axiacum, a Cesare Augusto, quia illo proelio, post illum proelium factus est rex Princeps totius imperi romani, le Caesar Augustus. Qui abicit omnes hostes. Ergo, clauso Iano, cum omnium finitimorum animus societatac foederibus sibi iunxisset, depositis ex enorum periculorum curis, qui fecit numa omnium primum deorum metum romanis iniciendum esse ratus est. Primum omnium deorum metum romanis iniciendum esse ratus est. Ego quid tunc. Sibi iunxit, id est Romanis iunxit animos finitimorum, quomodo non metu, neque armis, sed so quomodo sibi iunxit finitimos, non metu. Foederibus. Federibus, societate, consociavit eos, federa amicitie fecit, cum illis, nonne? Ergo, depositis curis, depositis timoribus externorum periculorum, curavit ut Roma, dicamus, cresceret, non contra hostes, sed in ipso urbissino, in ipso animo civium curavit urbem edificandam, multia dicam. Quid fecit? Ratus est, censuit Romanis esse iniciendum metum deorum, timorem deorum, reverentiam deorum. Qui a Romani non multum curavant Deus, ut diximus, tantum si opus erat aliquid, quid facebant, precavantur Deus. Ah, si Jupiter nos servaveris in bello, tibi templo edificabimus. Sed illi voluit immittere, inicere in Romanorum animus metum deorum. Ut Romani, come dicam, né Romani nimis essent feroces, né Romani nimis essent crudeles, et quandam habere pietatem, nonne? Ergo, qui cum descendere ad animos non posset sine aliquo divino miraculo, Simul sibi cum dea egeria nocturno sermones esse. Interlexit tamen numa, Romanos non facile credituros, abituros, servaturus metum deorum. Ergo, quo facilius, quo tenacius servarent hunc metum in animo, simulavit quod miraculum. Dixit se colloqui cum dea egeria noctu. Abere nocturno sermones cum dea egeria. Eius monitu, se sacra, quae dis acceptissima, essent istituere, et sacerdote suos, cuique deorum praeficere. Quid monebat illa egeria? Io sia. Illa egeria monebat. Quidias eius monito, id est monito cuius. Monitu numae Pompidii. Monitu egerie.
Ergo, egeria admonente. Egerie admonitionibus, si vede monitibus. Numa Pompilius intellexit se sacra istituere, non intellexi, statuit se sacra istituere, quae essent grata et accepta diis. Ergo, egeria docente, il istituturus erat sacra, grata et accepta dixius superis. Et etiam sacerdotes creaturos, cre se creaturum sacerdotes, qui pre essent cuique deo, cuique deorum. Ut unus quisque deorum sum haber sacerdotem, sive suos haber sacerdotes. Ergo curavit presertim res divinas. Ida? Ergo creavit nova instituit sacra, et novos creavit sacerdotes qui curarent sacra instituta. Ida. Perge questo leggere. Hic atque omnium primum ad cursus lunae in duodecem mensis descripsit annum. Aditis annuario et februario, idem nefastos dies fastos quae fecit, quia aliquando nihil cum populo agi utile futurum esset. Tum ad sacerdotes creandos animum advertit, quamquam ipse plurimi sacris, maxime sacris Iovis, praerat. Sed quia incivitate bellicosa pluris Romuli, quam num maesimiles reges foreputabat, iturusque ipsos ad bella. Nec rege absente sacra negligerentur. Iovi assiduum sacerdotem creavit qui flamen dialis appellatus est. Vic duos flamines adiecit. Marti unum, alterum Quirino, virginesque vestalis legit. His ut assiduae templi sacerdotes essent, stipendium de publico statuit, easque virginitate sancta specit. Salios item duodice Marti legit, caelesti aque arma, quae ancilla appellantur, vere ac per urbem saltare canantes carnina iusit. Pontificem dende generum suum numam Marcium ex patribus legit eique sacra omnia scripta traditit, quibus hostiis, quibus diebus, adque templa sacra fierent. Cetera quoque omnia publica privataque sacra pontifici mandavit, ut esset quem plebs Pontifici, consul... sacra pontifici, Ida? Pontifici mandavit. mandavit. Ut esset quem plebs consuleret, neritus negligerentur. Cum igitur multitudo omnis avi et armis ad res divinas currandas conversa esset, tum finitimi etiam populi qui ante castra, non urbem in medio positam esse ad turbandam omnium pacem crediderant. Nefas putabant voliem violare civitatem, quae tanta diligentia Deus coleret. Quam obrentuta pax per omne numae regni tempus conversata est. Conservata est. Conservata est. Ita duo deinceps reges alios aliae alia via, ille bello hic pace civitatem auxerunt. Romulus septime triginta regnavit annos, numa tres et quadriginta. Cum valida tum temperata et belli et pacis artibus erat civitas. Ergo ut vides ille curavit presertim res divinas, res quae pertinet ad religionem, nonne? Ida. Quid fecit primum omnium ad cursus lune in duodecim mensis descripsit annum. Ante annus custabat ex decem mensibus. Ille divisit annum in duodecim mensis. Additis mensibus januario et februario. Etiam indicavit dies fastos et die ne fastos.
quidias fastus nefastus, quo fas, sive nefas est, cum populo agere. Ergo sum dies fasti, et dies nefasti. Dies nefasti sunt dies quibus non licet ius dicere. Quibus res solite intermittuntur, nonne? Quia existimavit utile esse aliquando nihil cum populo agere. Hoc existimavit. Etiam animum advertit ad sacerdotes creandos, quamquam udiam diximus, sed ipse, qui erat vir religiosus, preerat multis sacris, multis civis sacrificis, presertim sacris ritibus Iovis, ille preera, prepositus, prefectus erat. Sed, quoniam in civitate bellicosa, qui est civitas bellicosa, civitas dicitur bellico, illa civita dicitur bellicosa, quae? Quae solet bellare? Ita est. Ergo, studiosa. Quia tale serant, studiosa bellan... Bellandi. Bellandi. Quia tale, talis erat civitas romana, quia tale serant romani, et credebant plures Romulus futuros esse, quam numas, id est cultores rei divine, quid fecit simes reges fore putavat ipsis bella ergo e qui credebat ergo plures dicamus virer viros bellosos et reges suius generis futuros esse quam eos qui curant res sacras quid fecit ne rege absente sacra negligerentur Iovi assidum sacerdotem creavit qui flamen dialis appellatus est creavit sacerdotem qui dictus est flamen dialis qui cultum assidum perpetuum facet Iovi. Iovi assidum sacerdotem creavit, assidus assida assidum, no? Assidua assidum, qui semper ut vides, qui semper ades, sacerdos assidus, ne cultus negligeretur, ne cura deorum negligeretur, intermitteretur. Talis sacerdos vocatur est flamen dialis. Dialis significat Iovis. Flamen sacerdos Iovis. Flamen dialis. Huic adiecit duos flamines, duos sacerdotes, huic flamine diali. Unum Marzi, alterum Quirino. Et etiam creavit virgines vestales. Ida. Is, ut assidue tempi sacerdotes essent, stipendio de publico statuit, e asque virginitate sanctas fecit. Ergo, num pauperes erant tales sacerdotes? Tales sacerdotes non pauperes erant, sed pecunios es. Fortasse non dite, sed accipiebant stipendium, accipiebant pecuniam publicam, nonne? Ex republica, ex bene, ex imperio, ex urbe. Et etiam creavit diximus virgines vestales. Ida. Den creavit duodecim salios, qui colerent martem. Salios item duodecim marzi legit, et celesti arma, qui ancilia appellantur, ferreac perubem saltare canentes carmina iussit. Ergo iussit o sacerdotes, qui dicti sunt sali, e qui siam carmina quedam saliaria componebant, iusit eos celestia arma, provocabantur ancilia ferre, ancilia vide, ancilia ancilia, sclipeus saliorum, tanquam scutum, scutum peculiare, ergo iusit eos ferre a carma, ac per urbem saltare, canentes carmina. Anche de casa tutti dicti sunt carmina saliaria, sunt antiquissima vestigia litterarum latinarum. Den pontificem creavit, qui fuit gener gener suus, id, eius gener, numa marcius vocatus, e vidias gener generi, est maritus filiae. Ida. Intelligis, ille vocatur gener generi, non est genitor, gener generi. Ida. Ergo numan parcium ex patribus legit et tradit ei sacra omnia scripta. Omnia scripta
ordine, disposita. Quibus hostis, quibus diebus, ad quae templa sacra firent. Hostis quid significant? Hostis, caveas. Hosti significa id quod sacrificatur in altaria? Ita sunt victime, non hostibus, ed hostis. Ergo omnia statuit, quae hostia essent sacrificande, e quibus diebus, et quibus in templis. Nonne? Ida? Cetera quoque omnia et publica et privata mandavit pontifici, Cetera omnia sacra et sacra pubblica et sacra privata mandavit pontifici, dedit pontifici ut ille curaret. Ut esset quem plebs consuleret, ne ritus negligeretur. Ut esset aliqui spiritus qui posset alios docere, Quem plebs adire posset, consulere posset. Ne ritus perperam firet, male firet, ne ritus negligeretur. Ergo cumigitur multitudo omnis avi et armis ad res divinas curandas conversa esset, qui ante omnes erant milites, nunc timor deorum eis factus est, etiam finitimi populi, qui ante a castra, non urbem in medio opposita messa, turbantam omnium in pace crediderant, Qui credibant Romam non esse urbem, sed potius castra ad bellandum, ex quibus exhibant e credebantur mites ad bellandum cum omnibus gentibus. Ergo, crediderunt, nefas esse violare civitatem, qui tanta diligentia, magna diligentia, Deus coleret. Ergo, primum timuerunt finitimi Romanos. Qui avidebantur tantum milites, nunc aberunt quandam reverentiam Romanorum, qui viderunt Romanos colere magnopere, colere Deos, colere res sacras, valde curare Deos, et omnes abebant quendam deorum timorem. Nonne ergo etiam finitim admirati sunt Romani. Quam ob rem, ob hanc rem, tuta pax tranquilla facta est per omne tempus quo fuit regnum numae. Quod regnum fuit tres et quadraginta tres annos, fuit regnum diuturnum, siis rebus credendum est quia hic non loquimur de historia, utiam tibi dixi Tempus certum de regibus non est, eh? Certum non est, che sunt tempora antiquissima, ergo eaque scimus, dicamus, non sunt tam certa. Ergo, duo de inceps reges, alter post alterum. Vis dissimilibus fortiorem rediderunt Romam, validorum rediderunt Romam. Romulus armis, numa Pompilius legibus atque rebus divinis. Ergo, e fecerunt tut cum valida, un ex parte valida, tum temperata, ex altra parte temperata, esset civitas, et artibus belli, armis, et artibus pacis, legibus, iure, cultu deorum. Bene? Ergo, post regem, post ducem, abuimus regem religiosum, regem qui curat res divinas, iosia. Sunt multa vocabule. Aliquid interrogandum? Minime. Omnia plus minus mente lexisi sane debes iterum legere iterum iterumque ut discas omnia vocabula nova quae hic non sunt pauca atque paradigmata sed rem inter lexisti nonne primum interregnum tum regnum nume Pompilie nume Pompilie qui fuit rex alterius generis quam Romulus Den singula accuratius ipse dices. Ad exercitium quodatinet, exercitium undecimum, iosia, Ida? duodecimum et decimum tertium, queso. Undecimum, duodecimum et decimum tertium. Ita, ec tria exercitia velim facias. Bene. Nescio utrum possis in classinum diem, etiam quia credo te frui quadam vacatione ibi, nonne? An Ida. studes ut si Atenis esses. Min
Ego putum ode profecturi sumus aut cras nescio Ah, quando iterum redibitis Atenas? ida Ah, non manebis diutius. inime concilium fuit hic manere ut possumus ludere in nives Hic sunt nives, ubi ego sum. ida Tibi monstrabo. non hic. Sed tu non habes nives, no? Video solem. Hic non sunt multae, Minime. sed hic sunt aliquantum. Vides montes? Ida, video, No, non ut sunt cra. multae nives, sed aliquid est. Vides aliquid album? Ida, ego video. Non est Ego lac, possum sed tibi sunt nives. demonstrare fluvium. Est fluvius Ida est. abimus? Ita, ita. Ida, expecta. Ita, ita. Expecta, questo. Ita, ita, non li sollecitare. Est locus amenos, ergo. Ida, locus amenus. Utaiunt, non ne? Ida. Etiam in oppido meo est fluius. Tetiam sunt parve cataracte. Expect nescio Ita, si utrum po... rete fungator, ita. Expecta. Ah, pulcre, in silvis, ah, ecce. Video, Potesse video, vedere? video. Ita, video fluvium. Etiam celum video sudum, id est cum sole. Quoque hic Ah, arbor cecidit. Videsne? Itane? Video. In fluvium, non ne? Id prope Ita. flumen. Ita, proprio flumen. Ah, est locus tranquillus, ergo. Id locus Et tranquillos. Sed ibi... frigidos es hic. Inter Dubio lexi. Intra, intrare. intra, intra. Sed avia vivit sola? Quid? Avia vivit sola? Ida. Nunc vivit sola. Ergo avus non est, iam non adest. Ida. Doleo. Doleo. Se tu eam sepe vides? Ita se saepe. Quot horas sunt usque ad domum avie tue, ab urbe tua? Furtasse prope duo. Non multum. Devo Itu claudere januam, expecta. Claude, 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 ita. Expecta. Alioquin erunt frigora. Alioquin erunt frigora. Ida. Nisi clauseris, come dici tu, fenestram, januam, qui est janua, ibi, erunt frigora. Ah, ottime. Bene, quidem io sia. Quamquam eam non novi saluta aviam tuam, ex Italia, et ex nivibus Italiae, et Ida. facessi l'exercitia. Ut vis, mitemi epistulam, ut videamus utrum cras an fortasse lunedie, e possimus novam scolam abere. Qui an fortasse crassa bibis man nescio. Ut est ad me epistola mites et videbimus. E salutam totam familiam, non modo aviam, totam familia. Ida. Bene, vale. Bene.